Malawi Today. Zimenezozo ndiye mukane. Zimenezo inuyo mukane. Inu adala kadula musalole zimenezo. Mwauzeso aphakamisawo nkhani imene asayilole. Asalole nkhani zimenezo. Anyamata onse muuzane. Nkhani imene itu ine pa forum paja nayamba kuimva kandi 4 days sopano. Manganya asowe. Manganya must be disciplined. Manganya asokoneza ulula zisisi agwesa chipani. Chipani chake chitata gwesecho. Musalole zimenezozo. Pakali pano patili ndi masiku ochepa kuti tifike pa chisankho. There is no need to shed blood. Alibe. Panopa ndi nthawi yokuti bwezi titauza maudindowa amumpa mwauze. Nthawi zina zake mwina kaya ndikusaziwa ndale anzathu ajatu a DPP a ujeni awa a UDF ali ndi ndale amene aja atipweteka ngati musazisate bwinobwino zinthuzi. Ndiye nkhani imene musayilole tayitayeni. Ngati mungakwanise kuwauza poti mafola mulipo wambirimbiri magulu anthu, koma ine I don't support the idea. I don't support it. Pakali panopa pamayenera kuti tiike ma strategies ofuna kupangisa mitima ya anthu cool down. Inuyo tusimukuziwa anthu kunja kuti chipani cha MCP adanacho kukhosi. Zinthu zimene tikumakamba pa foni ma platform mu, zinthu zimene zikumakambidwa pa TV kapena ma wireless ndi zinthu zokuti tasefa. Nka ati mwina kapena kunyumba kwanu munagwirisapo ntchito sefa ya ufa. Asefa zimene zijazo kuchita kusankha kuti ichi ayi osanena nenani ichi, ichi ayi osanena nenani ichi. Zimene tikumazinena mmafonimu ndi zimene tikumanena mma wireless ndi mma TV akuluakulu ndi zinthu zokuti tasefa, ndipo amene akunenawo akumakhala onena kuti ali ndi gawo, especially kukhala woyikira kumbuyo za chinthu chimene akuchinena chija. Koma inuyo kuti mupite pa ground, reality pa ground, akuluakulu zinthu sizili bwino. Sopo wochapira, the lowest price ya sopo wochapira ali ma 1000. Kodi anthu akumizi akapanga afford bwanji? Mmene tikunena pano pamu fertilizer weniweniyu tuwo kuti anthu athire muchimanga apeze chakudya akuthamangira 200,000. Sugar imweyu tu wa mchikwawa wa mchalomo. Pano paso pano nditu ma 7,000, 8,000 kukanika anthu osauka shugayo osampeza. Yet panopa instead kuti tikhale pansi ndiye tipange mfundo zimene zozozo. We are against this kuti basi wakuti wakuti must be disciplined. Gentlemen, masiku ake si ano guys, tasinthani zomaganizidwe anuwa. Pakatipa panadzatulukanso kachichewa kuchokera kwa Dr. Michael Usi. Anakamba zingapo ndithu, koma Malawi Congress Party ifuna iyankhe motere pa zonse zimene akhala akukamba. Ife ndinene pano tinasankha Dr. Michael Usi kuti akhale vice president titaonekera ngozi ndi chifukwa cha ulemu umene timapereka kwa amene anatisiya vice president wathu wakale late Saulos Klaus Chilima. Iwaja anapatsidwa mpando umene uja molemekeza munthu amene adasankhidwa ndi Achilima. Qualification yathu ndi yomweyo inali yoonetsanso kuti Achakwera amatsata rule of law, kuti ndikagwirizana ndi munthu ngakhale akachoka ndimapanga zimene akufuna. Koma khalidwe akutionetsa apa akuonetsa kuti tidakatikhala kuti tinafusa anthu aku UTM sitikuona ngati adakatipatsa dzina limene lijalo. Moti apa akutipatsa kuti ife tikhale ngati kuti kodi tidalakwitsa kulemekeza zimene amafuna a SKC. Ife timapereka ulemu ku UTM, koma ndili mchikhulupiriro kuti anthu a UTM sakunyadira pa zimene akumayankhula olemekezeka a VP. Lero munthu adzikatiuza kuti ndikuona kuti mbomamo muli corruption, mbomamo simuli bwino, osachoka bwa. Ngati waona kuti bwato ili sili kwa pompana anatumidwa achokapo. Bwanji sana kani ine sindingaende tu mdzina la boma, boma ili lili corrupt. Poti wakhala pa ballot ndiye wadziwa kuti boma lili corrupt. Ndiye ine ndiyankhule tsopano, fa ndikamayankhula sindikuyankhula m'malo mwa president yekha, ndimayankhulanso m'malo mwa achipani. Achipani tikunena kuti Dr. Michael Usi tisamaleni, chanu chingokhala kutiyamika, osati kuti muyambe ndewu ndi Malawi Congress Party, chifukwa imeneyi simuyitha. Ife ndi chipani chokhazikika. Panopo titati tikufuna mufufuzidwe, taona anthu akuvala za odya zake alibe mlandu, magalimoto akutuluka. Tikatenga salary imene mmalandira mungatiuze? Ndikufuna dziko lino mupite mukafufuze iwowa ndalama azipeza kuti sayamba yoti ife tili corrupt. Ndi akafuna ulendo uwu sukoma. Ifeyo dziko ilili taligwirira ntchito, anthu asatitengere ngati kutitengera pantoso ngati nyama yotani, ayi, zimenezozo sitikulola. Malawi Congress Party yachita zinthu zimene samaganizira. Kulibe ankaganiza kuti tingathe kupanga triple ndalama zimene amalandira ana ku university. Kulibe amaganiza kuti tingatsegule cancer center. Kulibe amaganiza kuti ife tingakatenge running mate wakumpoto pamene ena amatukwana. Kulibe amaganiza kuti tingayike misewu imene tikuyikayi. Kulibe amene amaganiza kuti kukakhale Shire Valley transformation. Kulibe amene akudziwa amene ati mmenyera COVID, mmene mitengo ikuvuta, tingapezeke kuti ife kuno ndiye kuli mtengo wotsika wa petrol. Kumafika poti maiko ngati achina Tanzania awa kumakwiya kuti atithandize chifukwa choti kuno akuti mitengo yatani yakwera, koma ife takhala chete. Ndiye wina afuna atitayire political capital mwaulere, munthuso woti tinamulemba ndifeso ndi chipongwe. Ndiye apa sitichedwapo pawa, sonena zoona, tudziwa kuti afuna azigulire malo, koma zigulireni malo mwa njira ina, pezani zanu zonena monga chipani, zomayedzekera kwa ifezi sizitithandiza. Munthu akamapanga zopusa mboma pali zinthu ziwiri, wachosa ntchito, wammanga. Tsopano anthu akuba sakumangidwa, dziko lingayende? Iyayi. Ena amvekere mbomamu ndalama zikungobedwa. Ayi, vuto ndinu amene munatseka maso anu kuti muone mmene tinatsekera mitaji yomwe amabera anthu ndalama m'mbuyomu. Ndipo zikanakhala zoona kuti ndalama zikungobedwa, mukanamatchula dzina amene mwamuona akubayo ndi ndalama zimene wabazo. Mwachuluka tubodza mdziko muno chifukwa cha anthu osafuna kutsekula maso kuti aone zenizeni zomwe zikuchitika. Nthawi zina zimamvetsa chisoni kuti nato ankhani omwe akumapezeka wena osafuna kutsekula maso, ndi amangokhalira kukamba zinthu zakumva za m'maluwa. Ndifuna ndikusimikizireni pano kunena kuti nkhani ya mafuta ikuvutayi, nthawi zina tu Mulungu akakwiya trouser lomangeramba imagwa, trouser lomangeramba imagwa. Nkhani ya mafuta a president anapanga bwinobwino, koma anthu osaopa kumafutako, uyu wapita, uyu wapita, uyu wapita. Mboma muli anthu amene akuyendesa boma lija amene sanalumbirire kuti ndi ma president. Chifukwa chani? Amaziona kuti ifeyo a president timaziwana nawo, ifeyo ndi achipani chakuti chakuti. Mwafusa nkhani zokhuza na 500 million, half million ya mwana, zimene zichamudalemba si ine iyayi. Ndiye musandifunse zolemba za ine yache, zimene zozo mukafunse komweko. Komano kungodabwa kokha, munthu umatha kudabwa atu. Inu mwadabwa kuti nanga mwanayo akamwalira, koma funso nkumanena kuti nanga poti boma limasintha, mukazati inuyo mwachokapo, ndalama zija azaperekeni ndani? Chifukwa boma linalo zanena kuti ayi, ifetu izi ayi. Pamenepo nkhani ina imene ili yopweteka, chatenga ndi ichi kundizunza ichi. Ndachinyamula kalekale, chingondilemera. Nkhani ndionena kuti dziko la Malawi kuti liyende bwino, anthu ache ndi inuyo. Siku lokavota, mukavote mwa nzeru. Kula pano ngati munthu amene azapikisane nawo pa mpando wawo president. Madzulo pano ndikukalankhula ndi chipani china chake, ndachita kwayimbira kuti kodi inu aliyense apita payekha payekha, mitu yathu ikugwira. Ndiye nakuti ayi, chuzi ndikubwera, ndatibwera. Mawa ndikukakumana ndi president wina wake wa chipani chachikulu kukambirana. Chikumvana iti nkhani nditha kumakakamira ineyo, ndifuna ndikhale president, ndifuna ndikhale president. Pa 16 po ine osafikapo. Nkhani yayikulu isakhale ya Michael Usi, nkhani yayikulu ikhale mavuto. Mmati mukakhala mnyumbamo mmavutika. Tikamati pakhomo panu ndiye moyo wanu. Aliyense wali apa akafika kwawo, ngati ulibe bulangete zikaoneka kuti komweko, ulibe chakudya zikaoneka kuti komweko. Ndiye ndikofunika uthenga waukulu, ndikupempha onse amene akupikisana kunena kuti uziyeze wekha. Uli ndi anthu mwalira, talira nthawi yayitali ndi umphawi. Mwana akamalira, akulira mwana, umatha kubwera ndi switi, tonthola, iye ayitonthola, kutenga switi panga a a a kumuyika switi mkamwa, mwana amatani? Tsopano munthu wamkulu wa ndevu zache akulira hihihi, iyo utenge switi kuti panga a panga a, asekula kukamwa. Tsopano lero mwazunzika nthawi yayitali, mwalira ndi umphawi, chisankho chasala pang'ono, ndi andale akubwera ndi ka 15,000 ka T-shirt, ali pangani a pangani a inu a. Pali nzeru? Nthawi ino ndiyoti mukavote mwa nzeru. Nkhani ina, fetereza. Ine ndili komweko, Achakwera ananenadi zoona, tifuna fetereza mugule nthawi yake yokwanira, osamunamizira munthu. Silingayanamizire a president chifukwa ndikuyendera mbali yawo, kuyo akuyendera ukuku, ayi. Chilungamo kumanena zoona, chifukwa kumunamizira munthu, Mulungu azakulanga. Anasimikizika ndipo anandisankha ine ngati state minister responsible for public service delivery. Fetereza achitike. Kogula feterezako, mayo amayo ngondo, kuli anthu kokagula fetereza, kukupezeka anthu amene sanaine agula fetereza ali komweko, mbava. Ndikamati mboma muli mbava, ndinakambatu nthawi ina yake akundipanga interview Wanda Msisha, ndinanena kalekale kunena kuti mboma muli mbuzi. Nanena izi, ndinati mboma muli mbuzi. Anthu iya, wanena bwanji, wanena bwanji, wanena bwanji? Ndati iyayi, asali mbuziyo isamukhuze, asali mbuziyo isamukhuze.